Ёвтама, Ульяновской ёнкссо раськень политикась ветяви Россиянь Президентэнть кармавтоманзо топавтомга ды 2025 иес Российской Федерациянь государственной национальной политикадо стратегиянть мельс саезь. Общественной контроленть тень коряс ютавты 2006 иестэ губернаторонть пингстэ пурназь советэсь. Эряви ёвтамс, шабра регионсо эриця весе раськетнень коест ды культураст ванстомга топавтови сатышка. Финно-угорской народтнэ эрить марнек мастор лангс. Когда кортамс Ульяновской область, колга тяса эри сядодо ламо народ. И эри народс тяса марясы прянс кода эсь кудсонзо. Финно-угратне или сядо всяко же мокшо эрзятне, или удмуртне, или карелтне мяльсна тим стане, чтобы кельсна эряльть сядо тов, а бути вановтовольть и синь вановтвить. Тяса тиви ламо сянкса, чтобы эри народс марялизе прянс алкукс эсь кудсонзо. И тянекс эряви сюкпря и губернатор, и лия властенть. Региононь правительствань ды Россиянь финнэнь-угрань раськень ассоциациянть ютксо вейсэнь важодемадо соглашения сёрмадстозель васенцеде. Те пек эрявикс эскелькс, кона лезды ванстомс раськетнень ютксо ояксчинть. Ульяновскоенть те тевсэнть покш опытэзэ. Сон максома Россиянь лия регионтнэненьгак. Лови ассоциациянь прявтось. Покш невтевксэст тесэ тиринь келень тонавтоманть коряскак. Региононь ламо районтнэсэ омбоце классто саезь вейксэцес молемс эрзянь келесь тонавтови кода предмет. 1132 тонавтницятне аволь ансяк кортыть эрзякс, но и седе домкасто содавтовить минек сюпав культуранть марто. Те невтезель панжадо онлайн-уроконь коряс, кона ютавтозель 40 номер лицейсэ. Раськень культуранть мельявоманть виевгавтыть истят покшчитне, кода Шумбрат Масторавань морот. Ульяновскойсэ нолдави «Ялгат» газетась. 18 иень перть роботы Эрзя-мокшонь национальной культурной автономия. Конань прявт путовксозо ванстомс ды кандомс сы шкань раськетненень прявт сюпавчинек. Лезкс максыть теньсэ гранттнэ. Саемга меельцесь Шумбрат потмо вал. Учитывая, что у нас в городе проживает порядка 300 детей мордовской национальности, но они все разбросаны по 89 школам, и собрать в одном месте где-то класс один практически невозможно. И эта проблема, она существует не только в Ульяновске, но во всех регионах России, в основном в городах, где проживает компактно мордва. И вот в связи с этим мы решили попробовать внедрить изучение родного языка через интернет. То есть мы разрабатываем программы, насыщаем ее именно национальным колоритом, языком, для того, чтобы молодые люди или взрослые или люди, которые захотят изучать свой родной язык, они могли обратиться. Россиянь финнэнь-угрань ассоциациянь заседанияс кевейксэ регионсто пурнавозтне тердезельть Симбирской губерниясо чачозь содавикс ломантнень галереяв, косо национальной культурной автономиянть арсеманзо коряс панжовсь эрзя-мокшонь раськень представителенть, велень хозяйствань наукань докторонть, профессоронть, Ульяновск ёнксонь почетной гражданинэнть Николай Немцевень портретэзэ. И Николай Сергеевич оказывал всяческую помощь о поддержании родного языка и культуры на Ульяновской земле, мордовского языка и культуры. И это и концерты, и поездки, и другие торжественные мероприятия, которые Николай Сергеевич всегда принимал самое активное участие. Ольга Чернова, Эдуард Истомин, Герман Баранов, Мордовиянь кулят, Ульяновск ош.